Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ 3 nyi, 6 ha pa Juˬ ha pa awˬ hk'aw lo 26 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 100 ve awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. 100 ve aꞈ 80% ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ lehˬ le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi 100 ve aꞈ 80% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 100 ve aꞈ 60% ceˇ. Leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 26 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ te laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 7 ha pa hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve law k'o le, Manˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw leh le nuˇ Vietnam mvuhˇ miˬ hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nuˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi 7 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'e taw taw taˇ g'aꞈ geh piˇ. Kaˇ kaˇ yaw mvuhˇ haw cawˬ maˇ cawˬ, kaˇ kaˇ yaw awˬ hk'ehꞈ leh awˬ ve a shaꞈ peuˬ ve law k'o kaꞈ haˆ paˍ mehˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ kaˇ kaˇ yaw awˬ hpfuhˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ g'aꞈ geh piˇ. A yehˇ yehˇ g'aꞈ leh shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve, mawꞈ htawꞈ kaˇ liˇ gui ve le, mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh chaw suh chaw naˬ ve teˇ nyi le le kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le nawˬ hui leh awˬ na leh awˬ bon g'a ve law k'o le, awˬ bon te leh caˉ htaꞈ caˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ pehˬ piˇ laˇ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh, liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga bvuhꞈ leh comment laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hk'a dehꞈ g'a kaˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, Facebook fan page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ กดติดตาม g'a ga te laˇ sheˍ, กดถูกใจ g'a te laˇ sheˍ. Leh le YouTube hpawˇ kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ. Le cuˬ lo k'oꞈ ehˉ g'a ga hiˆ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.